Bakaji, muoyi wenu awe. Anyishaye. Kolaye. Twasakidila. Ndi twasakidila wa manza ntenta wa mushindu unudi balwa kutwakidila mema ni délégation dianyi dionsu kumutu kwa délégation ndi mulwa ni mwa bana mwachika wanyi bwalwa kunwela mioyi mivule mamwini imana tumona bana betu bakumona baba ye batina bakumona. Twasakidilai bana betu ndimulwa kuneku ni malu a bunyi andi mwenda nawu kadi bwa kumpala ndimuswa kwanji kunu kuvula binsonji. Binsonji bya madilu manena atuvu bapeta mu 2017 madilu a leader wetu udi mutukengela mutulwangena mvita itudi bachimuna lelu eweu bashisha ndi muswa kunuleja kabidi bwa se mvita yenu inuvu balwangana bwa mwana wa mwena Kongo apeta lupandu amona koku mwakweyela mvita iyi twaikokeshi lelu. Lelu twanga chibukalenga kadibukalenga bu kimbwa kudidila nka yetu to. Bukalenga bwetu bwa kulengeja Kongo mujima Kongo wa mungalata. Ndi mumanya ni nudi badiela nkonku ya bunyi. Ndi mumvua ni bakwabu banjana bambanyi mwanetu munangidila nukuya kuba kubenda. Kena ututangila nansha ni mesu to kena umvua makengetu to mutwela nyima mutangila nukuba kubenda. Malu onso au nga mafi nenda nau kudi bantu ba moyi mubi badi batwa kubweja kansungansunga munkatshi mwetu. Ndi nuleja bwa se ditunga dietu bwa dio dikwakanadi bidi bikengela bwa se mukongo monso mwikala ditalala. Kongo wetu eu udi tshintu kutshiota padi mvita mikwela mutshiota nenu bena mutshiota kanuena mua kupeta dikisha to. Kibwalu kai pangafiki ku bukalenga tshintu tshia kumpala tshimbu ngipatshila tshia kubweja ditalala ku est wa ditunga dietu ku province nunumvua babikila ni Ituri Nord ni Sud Kivu. Mvumuswa ni ditalala dibwela kadi munanu mudi bantu ba mioyi mibi basuminyi nanu bwani bashipa bana betu ba ku est. Bwalu abu budi busamisha mutu bikole. Tshiena ndala to bua bualu abu, bualu tshianyi tshieleka tshimvua mukosa tshivu tshia kuamba ne bukalenga buanyi bua kulengeja ditunga, ki mbua kushiya bana betu mu dikenga to. Ndi mumvua kabidi mushindu nunudila, nudila makenga, nudila nzala, nudila miba, nudila nzembu, nudila mayi. Ndi mumvua bionso abi. Ndi mulua kunuambila bua se, eyowa, eyowa, ndi mumvua bualu bua miba. Miba, ndi nulaya kuanyi miba, tutujula miba. Miba wetu najuka, bualu miba utshidi ni bubanji. Bubanji abu bantu bena moyi mubi bavu bakuangata, babunyenga miba, baya kuenza nabu potopoto ni kompani unudi bumvua wa bashinwa udi ubabikila Sasim. Bandi muluapa ndi musua kumona clair mu malu onso adibu benza mu ditunga dietu edi. Nkavu ku Kinshasa, ku nkavu mupetangana ni banena ba ku Sasim, mvumu batandisha bikole, mubambila ni banudi nutapabu mashi anyi, banudi nukengeshabu bana betu, banudi nuibabu basungudi badi bangelela meyi, bavu bangelela meyi adi mamfikisha muabunji ewu. Kadi lelu banudi nubakengesha nanku au, tshiena mua kuitaba bualu abu to. Ngumvu lungu luimpa matuku aa, ngumvu ni bedi nzembu kwetu ku miabi. Kadi mema tshiena mua kusanka to, tshiena mua kuanji kuitaba abi to. Nindi yila nkayanyi ku miabi bua kudimuenena nkayanyi malu adi apitakana kuntu aku. Kasai ketu batu bakamba ni katu kabalengela, kadi lelu Kasai kanyangu kimba kunyanga kudi mwana wa mwena Kasai to, mbakunyanga kudi bantu ba bena lukuna, bantu badi ni lukinu, badi kabayi bananga muvu mwena Kasai wenza mudimu wenda ulengeja kuabu. Kadi mema wenu eu ngalu kunuambila bua se kanutambi kuditatshisha to. Ndi mumanya ni malu makola bulelela, ndi mumanya ni bintu bionso mbifua kwetu kuneku, kadi tshiakunulekela to. Mudimu wanyi, mission yanyi ya kujula ditunga, kumbusha ditunga kuvubu baya naji baya kuditeka, kudijula, kubupingajila buimpa buvubu nabu. Bana betu, Ndi mwenda nyi ngumu mimpe, kadi tshiena musua kabidi malu a kuikala ndaya bintu bienda binenga to. Ndi mulua mpindieu bua kuanji kupitshisha matuku, kusomba nenu, kudia nenu dia Noele, kusomba nenu, kumvua ntatu nyi makenga enu, kunukolesha kabidi ku moyi, kunuambila bua se kutshinu kudi wenu. Lekelayi kudilakana, kuvulayi binsonji, kutshinu kudi wenu. Tshiena mema mua kuikala nsanka, ngumvua bimpa, ndala bimpa. Bana betu bikala basombela mu dikenga to. Ndi mulua bua kuteleja categorie yonso ya population wetu wa ku Kasai. Ndi mulua kuteleja nsongaluma nyi nsongakaji bua kumanya ni ya bususi idi bishi, nansha mutudi babanga kupepeja baledi babu bujitu bua kuikala babafutshila kalasa. Tudi babanga bualu bua gratuite wa enseignement unuvua bumvua, kadi katuakushikidila anu apu to. Nyi tuasa tulasa ni universite muetu munemu. Ki bualu kayi ndi muamba ni tshia kuakula bia bungi to, tshia kunulaya bintu bia bungi to, bualu kumpala kutuyayeku nkutoka, kumpala kutuyaya nkuimpa be. Lekelayi dibungama, ngalu kunuambila bua se ndi kuoku bua kuambuluisha muana wa muena Kasai apatuka mu dikenga. Ndi mumanya ntatu nyi makenga etu tutu bakenga nenu anu bua bualu bua Nuvu batutua nyama ku mikolu mu mvita ituvu nayi ivu mfumuetu Etienne Tshisekedi ni bana babu ba mu UDPS baluangena munuemu. Mvita ivubu baluisha makalenga avu enda akengesha muana wa muena Kongo. Lelu malu onso a mvita ayi tuateka ku luseka. Tuibaka mpindieu ditunga dietu. Malu a kuenza adi a bungi. Pangikala mumonangana nyi nsongalume nyi nsongakaji, ni monangana nyi bakulumpa, nimba mubimba, nimba midimu mikuabu bua kumvua tshidibu natshi pabu tshia kuamba. Kubakolesha ku muoyi, kubambila bitudi balongolola bua bualu buabu. Ni tumonangana ni komite wa ba mamu, bualu ba mamu mbantu ba mushinga mukole. Katuena mua kuibaka ditunga dietu dia Congo katuyi ni ba mamu batutua nyama ku mikolu to. Ndi mumanya bua se muetu munuemu tutu ni bikadilu bia kuanji kupua ba mamu muoyo, kuenda anu kudienzela bintu mu tuetu ba tatu. Kadi ndi mulua kunuambila ni mu politique undi nawu, politique undi mulua nawu, mua kushila benda ba mamu kaba. Bualu bamamu mbantu ba mushinga mukola, bidi bikengela batuleja menji abu. Bamamu bikala baya mu kalasa, ki nkumbusha bana mu kalasa bua baya ku dibaka to. Muana padiye musua kuya ku kalasa, bamulekela ajikija tulasa tuende. Muana wa bakaji aleja bukola buende. Ni nyikila ni bamfumu betu ba kabukulu, bualu bobu ki balami ba ditunga, balami ba biota bidi bienza Kasai ketu konso. Ni monangana nabu, ni nyikila nabu, bangela lupemba njila wanyi atoka, njila wa Kasai atoka, Kasai kalengela. Ndinyi ngumu ya bunyi ya mimpa indi munutwadila, kadi mundi munuambila tshiena musua malu a kuakula bia bunyi to, ni nuleja anu ku bienzedi, numona nudimuenena nkayenu bwani programme undi mulua nenda utu utubanga mu 2022, programme wa kujula ditunga dietu dia Congo. Programme au katshia twapeta independance kabatu banji ku wenza mwetu munemu mu Congo to. Programme au ndi mumubikila wa 145 territoire. Tudi tubanga kujula ditunga dietu a partir wa ma 145 territoire idi mienza Congo wetu mujima. Patu tubanga tshidimu ni numona mushindu utu tubanga kuasa mu territoire yetu, twasa tulasa, twasa lupitadi, twasa tubali twa mbulamatadi, twasa bintu bia ma, kuenza ma engin, kutwala ma engin bua engin ibanga midimu ya kuibaka njila, kufila kabidi mishindu ya kulua kuenza madimi, bualu madimi ki adi mua kulua kutuambuluisha bikola mu ditunga dietu dia Congo edi. Tudi ni bulaba bunena, bulaba buetu katutu tutamba kubudima to, tudi basombela anu kuimporte bintu bidi bifuma ku babenda bua kulua kudisha peuple wetu, alors que tudi ni bulaba buimpa butudi mua kudima, kupatula bia nsongu bidi mua kudisha bana bonso ba mu Congo ni ba pambelu pa Congo. Bana betu, ndi musua kabidi bua kunuambila bua se bandi ngangata bukalenga, ndi musangana ditunga dietu kadi nansha ni muntu udi mua kudiumvuila mu matunga a kubabenda to. Lumu lua Congo lonso luvu lufua kakuvu bua nsongo. Mema kubanga ngendu ya kuya kuleja communauté internationale bua se bidi bienzeka mu Congo ki mbintu bia ku negliger to. Tangilayi mpindieu ditunga dietu ni numona mushindu udidi dishintuluka, dibanga kuleja mpindieu bukola buadi. Nzambi penda wakatusamba kutupeshayi bulombodi bua Afrika. Mu bulongolodi bua Afrika butukanguila bibi bia bungi mu communauté internationale, bitupesha occasion wa kuleja bantu bua se Kongo wetu ki mufua to, Kongo wetu udi nyi malu a kuamba, udi nyi malu a kuleja. Ki bualu kayi ndi nyi disanka dia kunuambila bua se lelu bantu bonso ku matunga a ku babenda bapingaji dinemeka dia Kongo. Lelu bakadi batutangila mpindieu nyi kanemu. Divota divubu batuvotela, bipendu bivubu batupenda, bionso abi biangata kujika anyi? Ki mudimu utudi bakuata mu communauté internationale mu ngondu muibidi wa fevrier. Mudimu au udi ujika, wetu wa kuibaka ditunga udi ubanga. Kadi ndi mumanya ni ninuebeja bua nime, kadi kuonso eku bidimu bisatu mudimu kavu muanji kubanga bua tshinyi? Eyo, mudimu kavu muanji kubanga bualu nudi bamanya bimpe bua patudi tujikija masungulangana tutu patuka momu ni bukalenga bua bu president de la Republique momu, kadi mu niveau wa parlement, Assemblee nationale ni Senat katuvu ni bukalenga to. Tetu kuambila bana betu ba FCC bua ni bon tuanji kupua malu enu mabi muoyo, bionso binuvu batuenza bia bibi abi tuabijiki, tukuatangana ku maboku tuenzela ditunga dietu dia Kongo mudimu. Kadi munanu mutudi tuenda nabu matuku onso ni meji a ni bana betu ni batukuatshisha bua nutumona mua kuya kumpala, bobu bikala ni meji mabi a kuenda kutusuma bu mutu mpuku wenzelamu bua kutunyangila nsombelu. Bana betu ba mu Kongo batukina bonso patuapitshishi bidimu bibidi tshiyi mmona bua nsongo bindi ndeja ku mesu kuanyi benza semblant buanyi mbitaba badi bangela nyima baya kuenza bikuabu bindi ndongolola buanyi tumona mua kuyisha ditunga dietu kumpala. Bobu badi bakudimuka ku mfundu baya kuamba nono kanuenji bintu abi to, tetu ndi tupingana kabidi ku bukalenga. Lekelayi, indilayi mu 2023 ninubanga mpindieu kuenza. Lekelayi pangamonu nanku mema nyi to, eu nsombelu ki muimpa to. Nsombelu eu mufuana kunyangila malu, kutunyangila lutte luetu lua mushinga mukola lubu Etienne Tshisekedi ni bena dienda bonso bakuata mema ni to ni mbua kufua banshipa mena, kadi dibaka edi diafu mema kushipa dibaka adi pandi nshipa dibaka mema kuleja mpindieu bana betu ba mu classe politique bonso tshivu musungula to nabambidi anu ni bana betu dibaka ndifua bua bualu kampanda, bua bualu kansanga. Mpindieu bu mundi mushipa dibaka adi, badi basua kulua nanyi mu mudimu wa kujula Kongo bandondu. Ki munwamonu mudi bana betu bonso badi bananga Kongo bafuma miaba mivula balua munyima muanyi bua kuntua nyama mu mikolu, tumona mua kujula Kongo. Mu ngondu muinayi mushala tualu kupeta gouvernement. Gouvernement wabangi mudimu. Ngele meji nudi bumvua mudimu udi gouvernement muenze. Katshia katshia kabatu banji kufika ku budget wa 11 milliards de dollars mutudi bafika ni gouvernement wetu eu to. Katshia katshia kabatu bakonga mfranga idibu babikila ni recette bu mutudi bakonga mfranga lelu to. Kadi katuakushikidilapu to, mudimu udi anu utungunuka, bualu buivi butshidi mu ditunga. Tudi tuluisha buivi buonso abu ni bivi, tukuata tusuika bua bashia mpunga kudi bantu badi bananga ditunga edi, badi basua kudibaka. Ki lumu lunuvu bumvua lua union sacree. Union sacree musangisha bana betu ni bavu mu opposition, ni bavu ku FCC, ni tuetu bavu mu CACH, UDPS ni UNC, tetu bonso kusangila, tetu kuamba ni tubanga kuenzela Kongo mudimu. Bualu bua kumpala bua kuanji kujikija mvita, ntatu ni makenga bidi kuntu kua ku est wa ditunga. Bualu buibidi bua kutangila malu a dikenga dia peuple congolais mujima, bualu bua tulasa, bualu bua sante wa bana betu. Pa muaba wa ndi nganji kuimana kakesa bua kunuambila ni bua sante patu tubanga tshidimu tshia 2022, tudi tubanga programme wetu wa couverture sante universelle. Mumua ni kumpala kutuyaya ku matuku adi alua kumpala, muana yonso wa muena Kongo, ni ngua bubanji ni ngua bulovu, padiyi usama nikala mua kuya kupeta manga ni kumona munganga mushindu udiyi musua. Disama ni ndia kupanda, ni ndia kumupanda, ni ndia kumuteka ku biamu bia binene abi abi, udi uya momu kayi upatula nansha tshintu to. Ki tshitudi babikila bua se couverture sante universelle. Mpingana mpindieu ku tshinkungamba tshia Union sacree, tuvu bamba ni tujikija mvita ya ku est, tubanga mpindieu kutangila bien-etre, diumvua bilenga dia muana wa Kongo, ngambi bua education, ngambi bua sante, kadi kudi kabidi bua mudimu. Midimu kayena koku to, nangananga kudi mu bansonga. Ku luseka alu, tudi benza tshintu tshitu tubikila ni fond de garantie. Fond de garantie awawu bua kuikala kusoutenir nsongalume ne nsongakaji idi ne projet kampanda ya kuenza ka entreprise bua bapeta mushindu bapeta diambuluisha. Bamona mushindu wa kuenza entreprise, bangata nsongaluma mikuabu bu bobu, nsongakaji mikuabu ku mudimu. Tshitudi bamba kabidi mu Union Sacree ntshia kuibaka kuetu kunueku ku Kasayi. Njila yonsu mmifua. Ki tshidi tshibueja kabidi dikenga dikola muetu munuemu. Bualu nudi bamanya bimpa ni province wetu ewu udi tshitubu babikila mu français enclave. Mumua ni tetu katuyi ni njila to, tudi tufua ni nzala. Bualu kakuakuikala trafike utudi mua kuikala tuenza tuenda tu tuenda tuya kumpala mu activite yetu to. Ki bualu kayi programme munena wa dibaka dia njila udi koku. Katuakushikidila anu ku njila to. Aeroport wetu wa Bipemba udi penda mu projet ayayi ya kumulengeja, ya kumupesha statut international bua ndeka yonsu to ni ya ku matunga ku babenda imona mua kuikila kuntu eku. Katuakuishikidila apu to. Tudi ni projet wa kuenza port, port wa ku Ndombo. Ki tshindi mulua panyi kumona, ndi nya to ni kuntu aku bua kumona ni midimu mina idi iya bishi, bualu buina bukadi luseka kayi. Njila wa. Wa kuya ku Kananga. Badi benza kabidi njila au bualu ku Kananga badi bibaka njila mukuabu udi uya too ne ku Kalamba-Mbuji ku mikalu ya Angola, ya Congo ne Angola. Diba adi netumona mushindu wa kuikala tutuma bintu bietu bipatukila koku inaku, anyi patudi tusumba bintu bia kubueja munuemu bipitshila anu popu inaku. Nuamunu ni batatu ni bamamu, nsongaluma, nsongakaji, bana betu ba bena Kasai, nuamunu ni midimu idi ya bungi. Kanubungami to. Ikalayi ne ditekemena, kabidi ne ditabuja, bualu bukalenga buetu ki mbukalenga bua kulua kukengesha nabu muana wa muena Kongo anyi muana wa muena Kasayi to. Bukalenga butudi bakengela ebu tudi babupeta bua kulengeja kuetu kuonso. Ku Kasai ni ku Congo. Ndi nnulomba bua se nungenza confiance patuamba kufika mu 2023 ni mpingana kabidi muaba eu ndua kunuleja bua ni mvu munuambila tshinyi. Lelu sunuamunu ni makenga etu ajiki. Diba adi ni nnulomba kabidi meyi enu. Bua ni nenu basanka ni tshindi muenze, ngelelayi kabidi meyi enu, ngenza manda mibidi bua kuanyi kujika mona mua kulua kuanyi kusomba muetu munuemu, ngikisha, nkolesha banyi bana, mona mudi bana betu bakola, nkeba panyi tshia kuenza muetu munuemu bua kuyisha Kasai ketu kumpala. Ndi nuela kabidi tuasakidila wa manza ntenta bua dinanga dienu, bua lusa lunudi bamfuila. Ndi nuambila kabidi bua ni tshivu munulekela to. Tshiena mua kunulekela to. Nudi mashi anyi, mashi anyi mema, mashi a ku menu. Tshiena mua kunulekela nansha. Ndi nuela Joyeux Noël ni bonne annee buenu abu. Mulobu Maweja-Nangila anutua mpanda, anubenesha. Tuasakidilayi, Nzambi anubeneshe. Chers téléspectateurs, les spécialistes en analyse du langage comprendront pour nous donner la symbolique de ce discours du président de la République de bout en bout en Tshiluba pour s'adresser à la population de Mbuji-Mayi. D'abord, à Robert Ndaye, il était question pour le président de la République de faire voir à ses frères et sœurs qu'il maîtrise bien la langue, bien qu'en ayant fait beaucoup d'années en Europe, mais il parle un Tshiluba raffiné, sans hésitation. C'est la première symbolique. La deuxième, c'est de créer cette proximité avec cette population de Mbuji-Mayi pour dire que vous êtes et vous resterez mes frères. Les problèmes inhérents qui se posent au niveau de la province ne peuvent pas nous séparer. Je m'engage, il y aura des solutions qui seront trouvées et le président de la République a été suivi attentivement par cette population nombreuse qui a fait le déplacement de Bonzola pour suivre attentivement son discours. Robert Ndaye, vous maîtrisez bien les Tshiluba à l'instar d'Aimé Mutombo qui séjourne également à Mbuji-Mayi depuis 48 heures pour couvrir les travaux qui se font au niveau de la voirie et qui est venu avec le DG de l'OVD, Aimé Mutombo qui maîtrise les Tshiluba en même temps que vous. Vous aviez bien compris le message du chef. En résumé, qu'est-ce qu'on peut retenir? Merci beaucoup, Blaise Bokokia Sanza. Le président de la République a parfaitement, comme vous l'avez dit, évoqué d'abord qu'il est venu ici au Kasaï parce qu'il devrait essuyer les larmes après le deuil de son père, Etienne Tshisekedi wa Mulumba, qui s'est battu pour la démocratie, qui s'est battu pour l'instauration de la démocratie en République démocratique du Congo. Donc, il était de son devoir. Et puis, vous savez, ça c'est dans la coutume, c'est une tradition. Il devait venir clôturer les deuils. Donc, j'estime que pour l'instant, le deuil d'Etienne Tshisekedi est terminé. Le président de la République est revenu plusieurs fois sur le projet. Il sait, il l'a dit, que beaucoup de gens pensent qu'on le critique, qu'il ne fait rien pendant 3 ans. Mais il a pris rendez-vous avec son peuple aujourd'hui, en 2023. Avant 2023, il reviendra ici pour demander à la population, voilà ce que je vous avais dit. Donc en résumé, c'était un discours mobilisateur, un discours rassembleur, un discours d'espérance, un discours qui projette vers un avenir meilleur. Et il a même insisté plusieurs fois en Tshiluba en demandant à ses frères et sœurs de ne pas se décourager, d'avoir l'espérance. Au moment où le cortège présidentiel est en train de quitter, tout le monde a bien compris que le président a les soucis. Et d'ailleurs, même si vous n'avez pas bien entendu, le chef de l'État a déjà annoncé qu'il sera candidat à sa propre succession parce qu'il a dit qu'il reviendra ici demander à la population pour qu'on puisse lui donner un deuxième mandat afin qu'il puisse achever ses projets qu'il a déjà commencé. Merci beaucoup Robert Ndaye. Très chers téléspectateurs, nous venions donc là de suivre le discours du président de la République Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo qui s'est adressé en Tshiluba et pour communier avec cette population de Mbuji-Mayi, le président qui va passer une grande partie de son temps et fêter la Noël, pourquoi pas la bonne année, avec cette population de Mbuji-Mayi, cette population de l'espace du Grand Kasaï qui s'est mobilisée, aujourd'hui pour lui réserver un accueil délirant. Depuis le matin, cette population s'est mobilisée jusqu'à cette heure-ci. Il est 18h, 17h35, heure de Kinshasa, 18h35, heure de Mbujimayi, de l'espace Grand Kassai, ce qui veut dire qu'il fait déjà nuit ici, pendant qu'il est encore jour à Kinshasa. Monsieur le directeur général de l'OVD, vous venez de suivre le président de la République et parmi les points évoqués par le chef de l'État figure notamment la voirie au travers du projet Tshilejelu. Nous étions avec vous sur l'avenue Terre Jaune, au quartier Mpassa dans la commune de la N'Sele. Tshilejelu aujourd'hui est une réalité dans la province, dans l'espace Grand Kassai, qui a plus de 100 km, hein, ça il faut se le dire, en dehors de Kinshasa, qui a une quarantaine de kilomètres. Quel est votre sentiment? C'est d'abord un sentiment de joie. Le fait que son Excellence Monsieur le Président de la République est arrivé dans cet espace Kassai. Moi-même, je suis de cet espace. Donc c'est une grande joie. Et le chef de l'État a fait le tour d'horizon des différents problèmes qui se posent dans cet espace. Et parmi un des problèmes, c'est le problème des infrastructures, qui est un problème très important en ce qui concerne les voies de communication. Parce que si vous n'avez pas les voies de communication, on ne peut pas booster le développement d'une contrée. C'est pour vous dire que les infrastructures sont importantes. Et dans le secteur des infrastructures, vous avez la voirie, comme vous venez de citer. Il y a le programme Tshilejelu qui est en train de se réaliser à travers la ville de Mbujimayi, où nous avons à peu près 11 acteurs. C'est vrai, actuellement nous sommes sur les assainissements, nous n'avons pas encore attaqué la chaussée. Mais nous pensons à partir du mois de janvier, on va voir que nous allons monter en force sur le plan de réalisation des chaussées. Parce que nous avons déjà terminé une grande partie des assainissements dans la ville de Mbujimayi. Et nous allons maintenant entamer les travaux de la chaussée pour monter en puissance à travers ces projets de Tshilejelu. Donc, comme le chef de l'État l'a souligné, il a balayé plusieurs problèmes, le problème d'eau, le problème de la santé, le problème de l'énergie, qui sont des problèmes importants pour le développement d'une contrée. Et nous sommes très ravis et très contents de l'adresse du chef de l'État au peuple du Kassai oriental. Et nous pensons que c'est quelqu'un de parole et que ce qu'il a dit, il va le réaliser. Merci beaucoup, monsieur le DG. Mathieu Moudibangou, juste un petit mot et puis on se sépare. Ya solo, Blaise Bokokia, baye balandi discours ya mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, alobi mingi na mamatali bokaboli masolo matina na bakambi misala ya leta, bamama bakambisami ya bonkoko mpe bakamba ndenge na ndenge awa kati etuka Kasai Oriental. Atombeli bango masepema Noele mpe bonane elamu kati ya bango. Robert Ndaye. Merci, nous avons un représentant de la SNEL ici. Dites-nous, vous venez de suivre le discours du président de la République. Quelles sont vos impressions? Mes impressions sont très bonnes. D'ailleurs, je vais profiter de cette occasion pour dire que moi, je suis natif du coin. Je suis émerveillé par l'intervention du chef de l'État. Mais ce qui fait notre présence ici au Kasaï et en Mbujimayi, c'est une forte délégation de la SNEL. Nous sommes mandatés, expédiés d'urgence par le top manager de la SNEL, notre DG, monsieur Jean Bosco Kayombo, qui nous a mandaté de venir pour rassurer sa clientèle, sa population, que la SNEL est en train de faire des efforts qui ont déjà commencé.